bayakhala abantu bathi Broadcasting Complaints Commission of South Africa, i-BCCSA, mayingenelele because uMzansi Magic asiyazi into asenzela yona kumnakwethu esibonisa abantu abadlwengulayo because kaloku xa umuntu ethandana nomntana ona 16 years yena abe emdala kuthiwa leyo statutory mdlwengulo. Yayiva ke ngoku noba yena ngavuma umuntu angabi nangxaki nalonto leyo. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV nakule video sizothetha ngomnakwethu. Notata uMosamseleku ke phofu ugxikiwe as a host kodwa ke phofu besilindele ntoni kuye ngoba naye siyasola uba uMakhumalo inoba wathandana naye emncinci yilonto ke angakhange abonakalise kwethuka okanye to question into yoba lo mfana ethandana namantombazana amancinci. Into yenzekayo ke sidibana kunye nomfana ogama linguVukani Mhlongo ngowaseNtuzuma. uVukani Mhlongo utshate kunye noMangwane. uMangwane una 20 years. Uthi wadibana naye etown 5 years ago banabantwana babini. So xa kubalwa yena xa na 34 years uVukani, it means 5 years ago wayena 29 years. Unkosikazi lo wakhe ke cacile wayena 15 kaloku. So njani umuntu omdala kangakayathanda nomntana omngakaya ufuna ke ngoku uthatha unkosikazi wesibini. Unkosikazi wesibini yena nguAnela Mbane. uAnela Mbane nguMadlamini ke yena, and ke ngokuceba ithi into kuzawufuneka uAnela lo abe ngumamkhulu ngenxa yoba ke ukuyena ekhethwe lidlozi. Wathi utata uMosamseleku ayizulunga ngolo hlobo kaloku sana soze ayithande loo nto leyo unkosikazi lo wokuqala. uAnela Mbane ke phofu lo usebenza noVukani. uVukani sisangoma. So Anela ke bazana ke kuzinto zobungoma kudala besebenza kunye badibana bona 4 years ago. uAnela naye na 20 years, so meaning wathana naye ena 16 yena ena 30 years. Kwathiwa alo mfana bethinani makabanjwe. Uthi ke phofu ufuna uthatha unkosikazi wesibini onguAnela ngenxa yoba amadlozi afuna unkosikazi ozawuba ngowabo. Bayambona lo azithathele yena and uthi uyibhateli lobola wamgqiba umamkhulu lo wakhe unguMangwane. Ngoku ke ngoku in order to go forward baqhubekeke nomtshato amadlozi athi afuna owabo unkosikazi ongulo Anela because bafuna basebenzisane kunye inoba ke endumbeni okanye ukwenza imisebenzi yedlozi. And uthi already kuyonakala inoba kangenelwa ke ngabantu akenza imali. Badibana ke nomamkhulu lo noAnela notata uMosamseleku bamqhatha ke ngalento yoba idlozi lithi funeke ethathiwe uAnela bazokwazi usebenzisana kahle, otherwise izinto azizohamba kahle, meaning isonka sabantwana bakhe asizoba khona bakawuvumi lo mtshato. Uthi ke umyeni wakhe waboniswa amadlozi aza kuye amxelela yonke lento. Abantu bakakholezana lento yoba abantu bafuna uthatha amakhosikazi esibini okanye esithathu kuba besithi kutsho idlozi because egqibeleni umuntu uzabe etshate naye esenza izinto naye not nedlozi. So bathi abanye ke bamkholelwa kwaba inyani lonto leyo bakufike idlozi is just an excuse soba yena efuna uthatha lo Anela ezunkosikazi wakhe. Enye into ke eye yaba bubuhlungu ngeyoba uAnela lo uyazana noMangwane unkosikazi kaMhlongo lo because baqholuya emigidini kunye soloko kunye kuzo zonke into bazenzayo ezidibene nasedlozini. So inomhlamba khangayicingele lonto leyo kodwa ke egqibeleni uphele eyamkela ke uMangwane yonke lento kuba esithi ucingela isonka sabantwana bakhe but inhliziyo yakhe yona hayi sana ayivumi ibuhlungu. Khanikhe nisho ke nina ke nicinga ntoni ngale episode kaMnakwethu ebonise umuntu ozichaze ngokwakhe uba uthe emdala ena 29 ena 30 wathandana namantombazana ana 15 ana 16. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.